Tiga hewan paling berbahaya di dunia. 1. Ular taipan pedalaman. Ular ini berbahaya karena memiliki racun yang paling mematikan di dunia. Sekali gigitan bisa membunuh 100 orang dewasa. Kedua, kotak ubur-ubur. Hewan ini berbahaya karena bisa menyebabkan gagal jantung dalam hitungan menit. Racunnya menyerang saraf dan jantung. Ketiga, buaya air asin. Hewan ini berbahaya karena sangat agresif, cepat, dan memiliki gigitan terkuat di dunia. Bisa menyerang manusia tanpa provokasi.